Ou te tapa ma le faaaloalo lau Afioga i le Palemia po o lau Afioga foi o le Sui Minisita o Tiute ma Tupe Maua mo lau saunoaga. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. Ia o lena e silafia e le Maota ua toesea le Afioga i le Sui Palemia po o le Minisita foi o le Matagaluega o Tiute ma Tupe Maua, ma ua faapea ona faaoo mai nisi o faamaumauga a le Matagaluega e tusa ai foi ma nisi o mataupu sa laga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia o le tatou Matagaluega lenei o Tiute ma Tupe Maua, e tolu lava ana manulauti taua. O le tulaga muamua, o le aoina o tupe maua a le Malo mai tiute, lafoga, laisene, atoa ai ma totogi o auaunaga tuuina atu e ala lea i le faafoeina lelei o Pulega o Tiute ma Lafoga e tusa ma ana Tulafono. O le lona lua o manulauti, o le uunaia lea o auala ma faatinoga ina ia faafaigofie ai fefaatauaiga ma femalagaaiga i o tatou tuaoi faava-o-Malo. Ma le lona tolu, galulue faatasi ma Matagaluega ma Ofisa o le Malo atoa ai ma pisinisi tumaoti i le puipuiga malu o a tatou tuaoi faava-o-Malo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Maota, i le vaai atu i mataupu sa laga mai, ia e pei e tolu ni vaega i le aoaotelega. Muamua, o faamama-avega, tuusaunoaga po o faapau o tiute mo nisi o oloa auina mai. Lona lua, o faiga faavae mo le tatou lafoga o le VAGST. Ia ma le lona tolu, ia, o le puipuiga lava o tatou va tuaoi po o tatou boundaries. Tali atu muamua lau Afioga i le aotelega o le mataupu muamua, o faamama-avega mo oloa auina mai, aemaise mo vaega tau aoaoga, soifua maloloina, faatoaga. O taumafa masani i aso fai pea po o staples, ia, ma oloa mo fanau pepe. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o vaega uma ia na faafesili mai ai sui usufono mamalu o le Maota, o le tali, ioe, e i ai le faamama-avega. E pau tiute pe tuusaunoa foi i vaega ia ua faamalauina atu. O le lona lua o mataupu sa laga mai, o le faiga faavae lea mo le lafoga o le VAGST. Ma e pei e matau atu o le mau o lo o momoli mai, o se tasi lea o tuusaunoaga i nisi o oloa e tali atu ai i le taugata o le soifuaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le tali puupuu, o le tatou lafoga lea, o le lafoga e laugatasia ai tagata uma. A tele lau faatau, tele foi lau lafoga. A laitiiti lau faatau, e faapena foi le fua o le lafoga. A o le lafoga lea e tasi, e laugatasia uma ai le tatou atunuu. Ma e le tau faamatalaina lau Afioga ma le Maota le alaoa lenei mo le Malo i le faatinoga o ana galuega ma ana auaunaga, o tatou tiute ma tatou lafoga. O lea la ua manino atu e i ai tuusaunoaga ma faamama-avega mo vaega ia e pei ona faamalau atu. O le tali puupuu i se mau o lo o aumai mo le tatou lafoga i le VAGST, o le taimi nei, e le o i ai se fuafuaga a le Malo i se fetuunaiga mo le VAGST. Ona ou oo mai ai lea i le mataupu lona tolu, tapenapenaga mo le puipuiga o tatou tuaoi faava-o-Malo. Ia, lea ua agiga i le Maota, tatou faata i luga o le uafu, ma ou te manatu ua lata mai le taimi mo le tatou faata tele lea. O lo o i ai foi se tapenaga a le Matagaluega mo faata laiti i vaega eseese o le atunuu o lo o faapea ona faatino ai le auaunaga. Ma o mea e tatau ona tapena i ai. O taifau sosogi, o lena foi ua talanoaina e nisi o Afioga i Minisita, ia o se tasi lea o taumafaiga o lo o faapena ona tapena pea i ai ma galue ma tatou paaga. Ia o le isi vaega tele mo le puipuiga o le tatou tuaoi faava-o-Malo, ia, o lo o i ai foi se mau a le Matagaluega o lo o talosagaina ai le Komisi o Tagata Faigaluega a le Malo i lana sailiiliga o lo o faagasolo nei i le manaomia o nisi tagata faigaluega faaopoopo mo lea tiute. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, pau lena o nai vaega sa laga mai i le tatou Matagaluega lea. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, malie lau Afioga i le Palemia. Se i tulai mai le sui usufono mo Safata 1. Ia, faafetai tele i lau Afioga i le Tamaitai Palemia. O lea ua matau atu ona o lea ua toesea le Sui Palemia ona o tuatuagia faale-Malo. Ae na ua i ai lau fesili na fai e faasagatonu lava i le Sui Palemia, le tulaga lea i le mataupu lea e ave i ai le faamuamua a le tatou faigamalo i le mataupu lea i leoleo ia na taua e omai e suesue le mataupu lenei ona o lea e ave i ai le faamuamua a le tatou Malo ona ua aafia ai sui usufono o Minisita. Ia, a o lea ua matau atu, ia, po o fea le mea ua fai ai. Ae o le mea foi o lea faatoa uma ona tatou talanoa, a o lea ua maua le… O le mataupu lea e saunoa mai ai le sui usufono, Lau Afioga i le Tamaitai o lea sa ou maua na fai i ai le faaiuga a lau Afioga. Ou te le iloa la po o le a le mea lea e tulai mai ai pea le sui usufono. Ae lelei le fai atu pea o sau faamatalaga. Ou te le iloa pe silafia e a outou Afioga, o lo o i ai leoleo mai fafo o lo o galulue ma tatou Matagaluega o Leoleo. E le tausailia mai nisi leoleo, o lea e faaaoga tatou leoleo a tatou, leoleo o lo o tatou galulue faatasi e faatino o latou tiute. Ia, lau Afioga, ae ou te le i nofo i lalo, e fia fai lava sau upu i le mataupu mulimuli lea na faaiu i ai le saunoaga a le Minisita o Faatoaga i le mataupu lea i le Faamasinoga. E i ai lou faaeteetega lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te malamalama i le tiga o lagona o sui usufono. E faapena foi sou lagona i le itu lea o le fesopoai o itutino eseese o le Malo, a o lea e taatia faiga faavae e tumavaevae ma e tumaoti. A o le lagona lena lea e taofi, ona o le a? Muamua, o lea ua uma ona saunoa le Fofoga Fetalai, ua talia e le Fofoga Fetalai ala o le Tulafono, tatou onosaia o lea ua faagasolo le toe talosaga i le mataupu lea. Ae mo tatou i le Maota lenei, ina te i ua tatou manatu pe mama i le Malo, e le o lea. Ae teu foi ma manatua, o a faavae o le tatou Malo, o le Tulafono. O fea e iu i ai mataupu o le Tulafono? E iu i o. Ma o isi itu ia e taofiofi ai le lagona. Aua a tatou tepa i tua i le faagasolo mai o le fesuiaiga o Paeaiga o le tatou faigamalo lea tatou te i ai nei, e le i faigofie, lagalaga tatou Tulafono. lagalaga o tatou Faavae, lagalaga tofi o le Malo. A o le a le mea na tatou savavali ai ma tatou taunuu ai i se taunuuga ua tuumalie ai, ma o lea ua faagasolo le tatou faigamalo? O le Tulafono. O le mea lea i a outou Afioga i sui usufono, o a o tatou lagona, aua ne i galo ia tatou, o le Faavae lea o le Pulega Faale-Tulafono. E maua lava i le faalogo le sa'i, sese Tulafono, sese Tulafono, le sao Tulafono. O le a le auala e fai ai? Toe aumai i totonu o le Maota lenei e faasao ai pe a faapea ua sese. A o le tausolomua i le Maota lenei, ona faapea atu a mea o le Tulafono e a, a o le Faamasinoga e a ma a, o le tatalo, tatou tausi le va ma le itutino le la o le Malo. A faapea ua lape i so outou lagona ma so tatou mafaufauga faaiuga ua fai, ia, lavapapale, tatou onosai, faatuatua e i ai lava le auala e momoli mai ai se taatiaga e toafilemu ai le tatou atunuu. Ia, ina ne i te i ua faapea, na o ai ma ai e i ai ni ona lagona malolosi i le mea lea. Leai o au ia, e tau atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le nofo filemu lou lagona i le laasaga lea ua tatou oo i ai. Ae ou te faatuatua, aua o lea e faagasolo le Tulafono, atonu e toe liliu mai ma faataoto le mataupu lea i sona taotoga lelei. O le matou tatalo lea ma le faamoemoe i lea foi mataupu o lo o feagai i le va o le Maota Fono ma le Faamasinoga a Samoa. Ia, o se matou faamatalaga lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ae faagasolo atu ia i le Afioga i le Minisita e ou le Tulafono e faaiu mai ai le Tali a le Malo ma faagasolo le tatou galuega. Malo saunoa i lau Afioga i le Palemia. Atonu o lea foi ua faafofoga le paia o le Maota aemaise foi le faafogafoga mai a le atunuu, ia o le mea ua taoto ai lou finagalo o le Taitai o le Malo aua lava le filemu ma le toamalie o le atunuu, aemaise foi o le va faafeagai ai ma le Palemene ma le Faamasinoga. Ia malo le tofa, faafetai mo le saunoaga aemaise foi o nai suiga o nai mataupu na lagalaga i le Matagaluega o Tiute ma Tupe Maua. Faafetai i lau Afioga o lea ua manino le tatou Maota.